Ano. Já jsem se lek. Joj. Ne. Já jsem se takhle. Jediná lampa v okolí a já to do ní zhruba musím trefit. Houko lidi, tady Dandy a vítám vás u dnešního videa. Opět máme Generation Zero. Doufám, že vás toto video bude bavit. Dávám si s ním dost práce, aby tyto videa vycházely pravidelně. Můžete zanechat like, odběr či komentář. A jdeme na to. Takže první věc, co jsem si všiml, že tady je rádio. To teďko nepotřebujeme, takže tady můžeme nechat v klidu ještě ležet. V minulém díle jsme se dostali tady do bunkru. Celý jsme ho teda neprezkoumávali, to si nechám tady na toto video. Máme vlíz na počítač. Máme špatný password. Nechal podívat po něčem. De blev evakuerade därifrån alltså. Jag fattar. Det måste ha varit Salthamns civilförsvar som ordnade det. Om du har deras adresser, leta igenom husen och försök hitta några dokument eller något. Jo. Mám nějaký otazníky tady, ale tady za těma dveřma. Jdeme prozkoumat. De får inte vara döda, det får... Fan! Okej, vi hörs sen. Takže tady jsou tady nějaký půlotí. Máme rovnou batě. Si kouknem, co v ním je. Firework. To je docela nice. No, nějaký kufry a tohle. Máme se podívat tady do toho baráku. Tam vlezem. A budeme muset najít někdy vchod. Tady někdo je. No, my to musíme pobavit. Se nedostaneme na... Jak budou klíště, to bez tak. Ano. Já jsem se lek. Je po něm. Ne, my toto asi musíme odpovědět. Aha. Inte napadlo dřív. Gösta, det här är Anita. Var är du? Vi är manustjutet i flera minuter. Jag försöker få tag på Peter och se om försvaret har kontaktat honom, men jag har evakueringsplanen hemma. Så ring mig så fort du hör det här. Anita lät helt panikslagen på svararen, eller hur? Hon får ju aldrig panik.
Jo. Máme prozkoumat další baráky, protože jsme ještě heslo počítače nenašli. Jo, tamhle jsou ty běžci. To se oběhnu zadem. Ale jestli se to bude dát vlíz. Takže si budu muset zpětně. Jag klarade mig. Jag är i skyddsrummet nu. Herregud. Det är så hemskt. Vi kommer inte hitta dem. Eller hur? Tady tu mám pocit, že je tank tohleto velký. Ten úplně potkat nechcem. Tuhle chvíli s naším nízkým vybavením. Tyto východ nahoru. Tak jsou tady ty běžci, takový nervózní. Už vím, že tady jsou. Hittade du lösenordet till datorn i skyddsrummet? Vi försöker med det då. Jag måste få veta. Jo, takže musím získat evakuační plán. Det här är till och med värre än jag trodde. Om inte ens pansarvagnar kan knäcka dem. Ještě tady nějaký věci pozbírat. Super. Tak říkám, jestli se mi nevyplatí je zlikvidovat ty běžce. No, nejsou všímaví, tak to bude tam pomaličku plítku. Budeme prozkoumat ještě zbytek a budeme získat evakuační plán a tyhle věci. Jo, tak co? No, to nemám u sebe. Jsem koukal, že nemají zadní vchod ještě. Já si myslím, že ne. Nemají. Tak super. Musím tady nějakého klíčťáka. Doufám, že zase Hej nevím. Anita, jag vet vad du tänker. Andreas ringer aldrig, men nu när ryssen kommer så hör han till slut av sig. Men ja, jag blev orolig och jag ville bara... Strunt samma, jag måste gå.
Dobrý. Dobrý. Kde to musíme prozkoumat? Jdeme dolů. Joj, tady je ten hlásič. Tohle v podstatě dělá. A tak můžu. Teď jste slyšeli, tak upozorňuje, že to je on. No, už jsou tady běžci, tak. Dole. Oni jsou tady další. Ne. Jdeme do Abanonu, máme tady kousek. Dobrý. Já takový hlásič mis. Jdeme tady. Där är du ju. Ja. Skönt att du lever. Nu kollar vi den här datorn. Já jsem se takhle. Oh. Takhle teraz. To už víme, jaký heslo. Så Salthamns civilförsvar kontaktade alltså armén som bad dem samla alla vid Saltvallen. Det är idrottsplatsen. Den ligger jättenära. All right. Fortsätt du. Jag har fortfarande så jäkla ont i benet. Det var tufft nog att cykla hit. Jag stannar och stöttar dig härifrån. Men vet du, vi kommer fortsätta kämpa, du och jag. Det hade Anita gjort. Jo, dobře. Takže my teď musíme jít sem do home týmu. Super. Dneska, teď jsem si nevšiml. Ale ta je hrozně pěknou grafiku, těch bunkerů, to mě hrozně baví. To prostě vypadá jak reálný bunker. Nebo se aspoň o to snaží. Nebo jako jo, docela jo. Jí kolo by se mi nevidělo. Máme a to někdo přijde. Potřebuji co nejvíc ammo, nábojů, aby jsme mohli dělat nějaký větší dost progres.
se. Kolo. Ne? Lepší. Jediná lampa v okolí a já to do ní zhruba musím trefit. No to ne. No to ne. To fakt může podařit jenom mě. Tak si. To jsem do tohohle. Jo, a musím prostě to právě. Jo. Ahoj hoši. Mě se nevšímajte, děkuju. Já jsem mě všiml. No, potřebuji sám. Tady se to dá. Det här är kontroll Pontus Kovac, granatkastarplutonen Ingenjörsregementet. Vi behöver omedelbar förstärkning från huvudstyrkorna på åkermarkerna. Avlägg lägesrapport, kom. Ledningscentral Västland, kom in. Det här är kontroll Pontus Kovac, granatkastarplutonen Ingenjörsregementet. Vi behöver omedelbar förstärkning från huvudstyrkorna på åkermarkerna. Avlägg lägesrapport, kom. Ledningscentral Västland, kom in. Granatkastarplutonen Ingenjörsregementet. Vi behöver omedelbar förstärkning från huvudstyrkorna på åkermarkerna. Avlägg lägesrapport, kom. To se trochu nepodařilo. Ještě k tomu hořím. Já. Au. Ledningscentral Västland, kom in. Det här är kontroll Pontus Kovac, granatkastarplutonen Ingenjörsregementet. Vi behöver omedelbar förstärkning från huvudstyrkorna på åkermarkerna. Avlägg lägesrapport, kom. Dobrý, další dole. Ne. Det här är kontroll Pontus Kovac, Kámo, ty mi nerob zle. Ingenjörsregementet. Ah. Vi behöver omedelbar förstärkning från huvudstyrkorna på åkermarkerna. Avlägg lägesrapport, kom. A těch běžců tady je randál. Ledningscentral Västland, kom in. Det här är kontroll Pontus Kovac, granatkastarplutonen Ingenjörsregementet. Vi behöver omedelbar förstärkning från huvudstyrkorna på åkermarkerna. Avlägg lägesrapport, kom. Ledningscentral Västland, kom in. Det här är kontroll Pontus Kovac, granatkastarplutonen Ingenjörsregementet. Vi behöver omedelbar förstärkning. Avlägg lägesrapport, kom. No tady je aj ten. Já tady slyším, tady je aj ten volač, ne. Anderhage, evakueringen är slutförd. Återvänd till bas, kom. Löjtnant, vi låser ner Västland om 10. Rapportera status, kom. Anderhage! Jävlar! Tak tady tu dávají 50. To je dobrý. Det här är kontroll Pontus Kovac, granatkastarplutonen Ingenjörsregementet. Vi behöver omedelbar förstärkning från huvudstyrkorna på åkermarkerna. Avlägg lägesrapport, kom. Mary.
No. Musíme ten kombat končit co nejrychleji. Jo, takže vypisuju se krásně stoupneš, abych tě mohl zastavit, super. Tak se mi ta spolupráce líbí. Já jsem na 2 hápkách. Ne. Takže jdeme zpátky tady na Salton Safe House. To jsem bulko. Tak jsem to rage quitnul. Zatleskám. A jdeme zpátky, já vám to střihnu, protože to chvilku bude trvat. I tak jsme zpátky. Doufám, že tentokrát po nás nepojede taková horda jako před chvilkou. Vi behöver omedelbar förstärkning från huvudstyrkorna på åkermarkerna. Avlägg lägesrapport, kom. Jo, já musím, celou dobu musím z druhé strany. Ledningscentral Västland avlägg. Va? Vem är du? Jaha. Okej. Lyssna noga nu. Situationen är kritisk. Kan du möta upp mig vid Västlands ledningsbunker? Jo. Det är ett stort bergrum på södra Saltholmen. Försök hitta en militärkarta. Vi behöver få kontakt med dem. Klart slut. Já musím do Westland Military Bunkera. Co to video jde? Když rozdělím na 2 části, to bude nějakou chvilku trvat. Dobrý věci. Clarity se hodí vždycky. A mapy. Meet Bobos entrance to Westland. Tak, to je ještě trochu polůčit, ať mám nějaké aspoň věci. No tady to není někdo otevřít, dobrý. Takže pojedem dál. Máme docela dlouhou cestu, no. Takže když se připojím na hlavní, tak na hlavní musím odbočit tady. Ale já odbočím tady, aby se mohl dostat tady do té vesnice. Takže tady nastavím waypoint. Tady si nastavím waypoint. A jdem tam. To se podkladám. Doufám, že už se po nás nerozběhnou. Znova. Armén? Är det sant? Vänta, jag byter över till rätt frekvens. Det här är Therese Knutsson. Vad skönt att vi har hittat en till överlevande. Kom! Korpral Pontus Kovac. Jag är tyvärr ensam. Fienden har dödat hela min pluton. Det är tydligen flera kompanier här i skärgården som också utplånats. Kom. Förlåt, men kan du förklara vad som har hänt? Varför har inte armén slagit tillbaka mot de där maskinerna? Kom.
Vi försökte. Men inom ett dygn så var det fullt krig. Det var så många det har till och med rapporterats om ännu större maskiner. Det var helt brutalt, kom. Vet du vem som har skickat dem? Och var är alla människor? Kom. Nej, ingen aning om var de kommer ifrån. Jag hjälpte till med evakueringen av civila till Västland före attacken, men sen dess har det varit radiotystnad därifrån. Kom. Radiotystnad. Alltid redo, som man säger. Klart slut. Hallå? Jag har lyckats ta mig till Västlands huvudingång. Är du på väg? Det är något som är fel. Västland svarar fortfarande inte och jag kommer inte in. Jag undersöker vidare tills du kommer. Klart slut. Så jag musím nahoru do kopečka. Kousek. Tak, jsem tady. Tady je Westland bunkr. Tady by měl být někde safe house nastavený. Ale to je vlastně sektor, tak to bude tady záhodu. No to taky není. Oni nás to nepustěj. Takže to fakt měsíc nepopěhnout. Co máme napsaný? No, to je jedno. Tak tohle tady musím nějak obět nebo běhnout. Veď si mi tady ukazuje, že ten nepotřebuji totiž sem až. Ne, nepotřebuju sem. Potřebuji až sem. Takže to nemusím dělat.